Ни костыль, ничего не помешает мне Ораза байрам выскочить и вспомнить старые, нет, молодые юношеские годы. Гелдим. Машаллагь. Ай, всё, гетдик. Тутгъан оразаларыгъызны Аллагь къабул этсин. Айда, конфет. Гьа, бир-эки укол этгенмен, бир-эки укол. Айланаман гьали. Конфетлер жыяман, гёремисиз? Гьа, мен де конфетлер салайым. Гир, Аллагь, кимни де гёр. Артда гиремен, Аллагь буюрса. Гьали, тутгъан оразаларыгъызны Аллагь къабул этсин. Очень хорошо, вы сейчас вспоминаете юношеские годы свои. Сав болугъуз, сав болугъуз. Алейкум. Сав болугъуз. Конкуренты пошли. Если мы вовремя не придём, то мы гетейим деп айланаман. Машаллагь. Ассаламу алейкум. Къайда мени насиплерим? Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Къайда яшлар? Гьа. Тапочка бармы? Гелемен къырыйыгъызгъа. Гьей, олар гетди. Ярай, ярай. Яраймы? Ярай. Ярай, ярай. Не ишлер къоясыз?